Nyob zoo thiab swm xeeb tag nrho rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab uas hnub no kuv rov qab tau los ntsib nej lawm thiab. Hnub no kuv coj peb mus kawm paub los yog tias rov qab mus kawm ntxiv ib tsob tshuaj. Tsob ntawm no yog ib tsob tshuaj txuas leeg. Yog li ntawd thov caw ib tsoom phooj ywg peb txhua leej txhua tus peb mus ua ke tau. Nej cov phooj ywg uas nej twb paub lawm los thov nej zam lub txim rau kuv thiab. Ho nej cov uas nej tsis tau paub no los peb mus ua ke. Tsob ntawm no yog ib tsob tshuaj txuas leeg. Xws li hais tias nej twb pom lawv muaj coob leej ntau tus, lawv tau mus ntog dam tes dam taw, los yog hais tias qes tes qes taw. Muaj qee leej lawv tsis mus nram tsev tshuaj ces lawv kuj siv tshuaj Hmoob coj los kho xwb, ho ib nrab ces lawv mus nram tsev tshuaj ces mus rau kws kho mob kho lawm. Tiam sis txawm zoo li cas los xij, tsuas yog yuav mus kho tau yus tus mob zoo xwb ces yog ib qhov uas zoo tshaj plaws lawm. Yog li ntawd hnub no kuv coj peb mus kawm paub los yog tias mus kawm ntxiv tsob tshuaj ntawm no. Tsob no yog tsob tshuaj txuas leeg, nws yog ib tsob uas yog mab xwb, nws tsis yog ntoo. Nws nyiam nyob rau pob tsag pob tsuas los yog nyob rau cov pob zeb loj thiab nyob rau tej lub hauv paus ntoo. Nws nyiam puab thiab nyiam nkag rau cov ntawd xwb, nws tsis nkag rau av los yog hais tias nws tsis nyob ib tsob twm zeej. Tsob ntawm no yog thaum koj mus de tau lawm, nws yog ib tsob uas nplooj muaj ntsis tawv tsem tsawv thiab muaj ntsis nkig tsawv, yog tias koj de koj muab cov nplooj xo ces nws muaj ntsis tawv tsawv. Tsob ntawm no lawv cov laus ib txwm siv coj los mus txuas leeg. Xws li hais tias thaum uas koj muaj ib tug mob nws tau lov tes lov taw los yog hais tias tau raug tes raug taw lawm, koj siv tsob no coj mus qhawv ces yeej zoo kawg nkaus li. Piv txwv kuv hais tias yog muaj ib tug nws lov tes los yog hais tias lov taw, es lawv coj mus nyob rau nram tsev tshuaj, es lawv tsis muab cov no coj mus kho, nws yeej zoo kawg nkaus li thiab. Tiam sis kuv pom tau muaj ib qho hais tias mus nyob rau nram tsev tshuaj lawv cov kws kho mob lawv noj tshuaj rau, ua rau nws tsis mob yuav nyiaj tau tshaj, tiam sis nws yuav tsis paub zoo, vim yog qhov hais tias kuv pom tau mus rau nram tsev tshuaj ces lawv tsuas noj tshuaj rau kom nws tsis txhob mob xwb. Thiab tsis tas li ntawd xwb, lawv yeej tsis muaj ib yam tshuaj twg coj mus pab rau kom yus cov leeg nqaij ntawd los nws hlav tau sai, thiab kom yus tus txha ntawd los nws txuas tau zoo. Vim lawv tsuas noj tshuaj rau kom nws txhob mob, es lawv muab cov xis mas coj mus puab rau ib puag ncig, thiab tsis tas li ntawd xwb lawv tseem mus muab cov hlau coj mus ntsia rau hauv koj cov nqaij mus puab rau koj tus pob txha thiab. Lawv ua li ntawd rau kom nws thiaj li puab tau sai no, tiam sis ua li ntawd mas nws yeem mob thiab ua li ntawd nws yuav zoo qeeb heev. Thaum uas koj qhov nqaij zoo lawm lawv tseem rov qab mus phua tus hlau ntawd thiab, ces yuav ua rau koj tej leeg tes leeg taw ntawd nws haj yam sav ntau haj yam tu ntau xwb. Ces yog li ntawd kuv xav hais tias peb siv peb cov tshuaj Hmoob no coj mus kho nws yeej zoo kawg nkaus lawm. Yog hais tias nws loj tshaj lawm no ces li mus rau nram tsev tshuaj, ho yog hais tias nws ua tsis tau loj them es yus kho tau no ces yus siv cov no los yeej zoo kawg nkaus lawm, thiab kuv xav hais tias siv cov no nws thiaj yuav zoo sai dua. Vim kuv twb pom tau hais tias lawv ntau tus lawv mus nyob rau nram tsev tshuaj, lawv siv tshuaj coj mus kho xwb nws yeej tsis zoo npaum li uas lawv siv cov tshuaj Hmoob ntawm no. Hais txog ntawm cov tshuaj txuas leeg ntawm no, nws tsis yog muaj tib yam xwb, nws muaj ntau ntau yam li. Thiab tsis tas li ntawd xwb, yog thaum uas leej twg tau lov tes lov taw raws li yam kuv hais ntawd lawm, ces lawv tsis yog siv tib tsob ntawm no xwb, lawv yeej siv ntau ntau yam, cov tshuaj txuas leeg, txuas tes txuas taw ntawd thiab cov tshuaj lawv tias tshuaj lov txha los yog hais tias tshuaj txuas pob txha ntawd thiab. Siv ntau ntau yam coj los sib tov ua ke coj los qhawv mas nws thiaj yuav zoo sai. Cov tshuaj txuas leeg ntawm no yog hais tias thaum twg koj muaj ib tug mob es koj yuav de coj los siv no, koj nco ntsoov hais tias koj tsum de txaus txaus ib yam uas kuv hais li ntawd. Koj tsum mus de cov tshuaj lov txha thiab tag nrho cov tshuaj txuas leeg, nws muaj plaub tsib yam ntawd coj los mus sib tov ua ke, koj muab tsoo, muab tsoo mos mos tag ces koj coj mus xwv rau qhov cub kom nws sov so, koj mam li coj mus qhawv rau tus mob, nws thiaj li yuav muaj nuj nqes, nws thiaj li yuav muaj kuab. Ho yog hais tias koj lam tau lam qhawv xwb ces nws yeej tsis zoo thiab na. Yog li ntawd txawm hais tias tam sim no peb muaj tsev kho mob muaj kws tshuaj txawj txawj lawm, los peb yuav tsum tau kawm cov tshuaj no thiab, yus kawm rau yus tus kheej, yus kawm tej zaum yus tau siv rau yus tus kheej rau yus tsev neeg nws kuj yog ib qho zoo kawg nkaus. Txawm yuav mus nram tsev tshuaj los yus yuav tsum tau siv yus cov tshuaj coj mus pab thiab, nws thiaj yog ib qho zoo, thiab yus thiaj tsis poob nyiaj poob txiaj tej zaum uas yus tseem yuav mus thov luag thiab. Yog li ntawd txawm tias kuv qhia tau li cas los thov nej sawv daws ho zam lub txim rau kuv, es peb sawv daws lam muab coj mus siv, coj mus yoos, vim kuv ib txwm siv zoo zoo lawm ces kuv thiaj qhia rau peb. Yog li ntawd nej cov phooj ywg, nej leej twg tsis tau paub no los ho de coj mus siv coj mus yoos. Ho hais txog ntawm cov tshuaj txua leeg thiab tshuaj lov txhav ntawm no, nws tsis yog ib yam xwb, nws tseem tshuav ntau ntau yam li thiab. Tiam sis yog hnub no kuv thaij tau tib yam no xwb ces kuv thiaj li muab yam no coj qhia rau peb. Kuv tseem yuav thaij ntau ntau yam coj los qhia rau peb, tsis hais tshuaj lov tes lov taw, tshuaj mob yam ub yam no los kuv tseem yuav thaij thiab. Kuv tseem yuav muab qhia rau peb sawv daws tau kawm los yog tau paub ua ke. Es yog li ntawd thov nej cov phooj ywg uas nej nyiam soj qab caum kuv, thov nej pab nias lub tswb thiab pab nias like rau kuv kom kuv thiaj li muaj lub zog qhia cov zoo tshaj rau peb sawv daws tau paub los yog peb sawv daws tau kawm ua ke. Yog li ntawd, tam sim no kuv tsuas thov nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, peb mam sib ntsib nyob rau lwm zaj.